Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Kitai terus ngagai isi berita. Daya idup enggau pesaka asal sereta peturun bansa Bugis patut ditanka ngambi meruan ditampung di Sarawak. Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki madah, raban bansa Bugis enggau nya enda ulih enda nyaga pemanah kaul enggau pangan diri. Satu lagi yang ingin saya tekankan di sini apabila kita bercakap tentang warisan dan budaya, eh, memang seperti yang dikatakan oleh Ayanda kita tadi bahawa warisan budaya Bugis ni harus kita pupuk bersama, harus kita kekal, harus kita pelihara. Eh. Jadi program yang diadakan oleh kita pada petang ini merupakan sangat sesuai untuk kita sama-sama mengenali. Bagi saya sendiri pun, saya rasa mungkin bagi rakan-rakan lain yang hadir pada hari ini mungkin baru tahu sebahagian daripada budaya-budaya yang mungkin kita tidak pernah kenal di kalangan kita. Aku ia tu berguna laban ngelai pemanah ke dikemuan bangsanya. Ia berjaga bunyinya maya Majlis Penangguhan Budaya dan Warisan Peringkat Komuniti di laman Masjid Al-Bugisia, Kampung Pelando Ulu, Sadong Jaya, hari 4 tu tadi. Ia megamadah taja tubuh bangsa Bugis ditu endak mayu, tang sida ulih begulai nempak kaul manah ngau semua bangsa bukai. Kalau apapun, kita masyarakat Bugis, ya, walaupun bilangan kita adalah kecil, ya, kita adalah sebahagian daripada penduduk, ya, yang telah membentuk perpaduan, ya, perpaduan yang jati di kawasan ini. Mayanya ia megak madah ke peminta ngagak galeri Pesaka Bugis sudah dikemenar ke digaga ba sepihak Masjid Pelilih Sadong Jaya dikena mandang ke pesaka asal Bugis bakal ngepan ngau senjata lama ngambi ke bisi di pedak bangsa bukai. Kelimparinya ia bela udah berandau ngau siku pengelica ari Unimas berkaul ngau pengawan nengkebang Siti Bub Sejarah berkaul penatai keterubah bangsa Bugis di Sarawak lalu entik mujur bela dekat dipenyadi serta ngau galeri pesakanya Maya Temu Ila. Berita udah tu, UPS Menteri Pemansang Rabanindo Nemiak Miat ngau Pengelantang Mensemai Sarawak KPWK ngau UPS Pengintu Pengelantang Sarawak JKMS dia tu dah bisi sekretari mendam ngau director ke baru ti belabuh mangku pengawaknya 3 Januari tu tadi. Menteri ba UPS Menterinya Dato Seri Fatimah Abdullah madah Noriah Ahmad nyadi sekretari mendam KPWK lalu Adana Jet dipadu megai pengawak director JKMS ke baru. Bukan orang yang baru bagi kami di kementerian dan beliau juga tidak asing dengan kementerian, tidak asing dengan Jabatan Kebajikan, tidak asing dengan Jabatan Wanita dan Keluarga, dengan MPS, dengan bahagian pendidikan awal kanak-kanak. So, Alhamdulillah ini akan, insyaAllah memudahkan, saya percaya memudahkan tugas beliau sebab beliau biasa dengan jabatan-jabatan dan juga jabatan di bawah kementerian kami dengan dan juga rakan strategik di bawah kementerian KWPK ini. And so welcome and we look forward to working together as a very productive team and an awesome team. Ia berjaga munyinya bau media menyuak ke pangku pengawak ngagai dua iti penduduk barunya di Kuching kena hari 4. Nambah kerja kuya Dato Seri Fatimah Mada, Noria Ahmad sebedotu kalaknya di Director JWKS atik nganti Dr. Rashida Bolhassan. Lalu Adana Jet aku ya kalau megai pengawaknya di Director Unit Integriti ngau Ombudsman Sarawak hari tahun 2018 nyentuh 2022. Pengawak sarinya bela dikuluk Sapit Menteri Pemansang Raban Induk Nemiak Miat ngau Pengelantang Mensimayu Muhammad Razi Sitam. Berita nangkan ketu, kompeni ngagak rumah udah setuju ngagak jalan muntang dikenanya ngurang ke penusah jalan sekut ba roundabout Tabuan Tranquility. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Dato' Rubiah Wang dengan Facebook kenari 3 tu tadi mada ia udah berandau ngau UPS Kejaraya JKR ngau Sapit Menteri Pemansang Infrastruktur Sarawak Insinyur Aidil Rariwo ngambil berandau ke perkaranya bergulai ngau kompeninya. Aku ia dengan jalan muntangnya mensemayu dekat pansut ari Kuching Semerahan Expressway ngelawa sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC Chunghua. Iya ngunya bela meri terima kasih ngagai Kunsil Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS ti bisi nganjung wardan trafik ba roundabout nya kelimpah nyaup muka jalai muntang. Maya nya mega iya madahka bisi empat iti agi projek deka digaga dikena mutarka penusah jalai sekut ba jalai nya nyengkaum ngaga dua iti agi jalai baru iya nya ari Bukit Berangan ngelawa Padang Bilun Kuching LTK enggau ari Kampung Baru Semerahan ngelawa Jematan Sejingkat. Dua iti agi projek iya nya ngemesaika jalai ari single carriageway ngagai dual carriageway empat lorong ari Roundabout Intan ngelawa Batu Lapan enggau jalai ari Institut Latihan Perindustrian ILP Kota Semerahan ngelawa Jematan Sejingkat. Berita diteruska enggau 451 iti beg sekula udah diberi ngagai empat buah tadika ba Kunsil Negeri Dun Repok beserimbai enggau Program Pembangunan Sasiah Pelajar 2023 ke diatur Palan Servis Dun. Empat tadika ke nerima pemeri tu iya nya Tadika Zi Hua, Tadika Saint Clement, Tadika Saint Francis enggau Tadika Methodist Nyelong Park. Pengawa nyuaka pemeri nya dipenyadika Kapitan Ling Dian Yong ti ngarika Kaban Kunsil Nengeri Adu Repok Dato Sri Huang Tiong Sii. Dato Sri Huang nangkan nya madahka diri ngemeratka pekara pelajar laban deka meda nembiak ulih besekula enggau lantang. Ba pekara bukai, iya ke mega Kaban Parlimen Serikai ngena awak nya beterima kasih ngagai Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke udah mayuh ngungkupka agih belanja dikena ngaduka pemansang di Serikai. Berita ke penudi ngalih hari tu, tim Kuching City FC, KCFC, diatu bisi tiga pemain import baru ti deka nyau ngemujurka juluk ati sida ba Liga Super 2023 ke deka berengkah bulan Februari tu. Pemain import baru tu iya nya Mihailo Jovanovic ari Serbia enggau Silio Ferrara dos Santos ari Timor Leste sereta Sori Jiden Kuziev. Sida tiga nyain kontrak kena Hari Empat tu tadi ti bela dikemataka Chairman KCFC, Fazruddin Abdul Rahman. Maya nya Fazruddin madah iya andal pemain baru nya deka ngeringka agi tim sida besemekih serak tu. Jadi saya ingin memperkenalkan di sebelah kiri saya Sirojuddin Kuzia berasal daripada Uzbekistan. Di sebelah kanan saya Silio Ferreira dos Santos berasal daripada Timor Leste dan juga di hujung Mihailo Jovanovic yang berasal daripada Serbia. Jadi ini adalah tiga pemain import yang pertama kita tandatangani untuk musim ini. Kuzia bermain di bahagian midfield, Silio bermain di bahagian central defender dan juga Mihailo juga bermain di bahagian central defender. Jadi kita yakin dengan penambahan pemain-pemain baru ini akan dapat mengukuhkan lagi pasukan Kuching City FC dalam menghadapi saingan Liga Super tahun 2023. Bejaku ba media nangkan kenya Farzruddin mega madah kedua iku agi pemain import deka diambi sida enda lama agi. Ku iya, siku ari nya kala bemain ngarika sebengkah menua di Asia Tenggara. Kelimpah ari nya, Fazzrudin madahka KCFC enggai tumu madahka juluk ati tim sida tang besemaya deka besemekih enggau naka alah ba main serak tu. Okey, sudah tentu kita mahu memberi saingan kepada semua pasukan. Apabila saya sebut memberi saingan, kita tidak mahu pemain ataupun kita tidak mahu pasukan lawan memandang Kuching sebagai lubuk untuk mendapat mata. Jadi itu sudah tentu objektif utama kami. Untuk sasaran, kita belum lagi menetapkan apa-apa sasaran. Mungkin selepas beberapa siri latihan dan apa of pre-season match, nanti kita akan letakkan sasaran. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai ngaku Sima Tawil. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube Ukas hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat ngalih hari.